Nah, Om Aditya Siwa Paranjyotir Ratu Teja Namastuti Sweta Pangkaja Madyaste Bhaskara Ya Namo Namo Swaha. Bumerang ring sah parangusia. Raditya Namo Namo Swaha. Swamangkadini caritane mah. Laksana wijaya. Wijaya Sang Hyang Kawiswara Murti Ratan Sakambar Bonan Tatwa Jaya. Om Tarikang Pratiwa Pah Bayu Teja Akasa Lintang Terang Danuwang Teking Surya Candra. Yayan Sang Abaraku sedeng karinan candra, dinira Sang Hyang Parama Kawiwasa. Nanging duran biata dinira yata menangan. Swamangkadini. Wijil sira Bagawan Wermeki agung lebunan katur carita natan kono. Kang Pratiwa Pah Bayu Teja Kasalintang Terang Danu keteken Kang Suris. Caritayan mangkin natan kawana ulian Sang Hyang Dewi Uma matemahan kunang sira Hyang Dewi Durga. Apan kupastu makalawan sira swaminia temangarani kanang Sang Hyang Siwa. Samangkana ling pamurwaning kanang cirida. iba tawang di jaban pura pusahé. Sing dong satuané képiang téh. Satuané nanang nyatuang indik di swarga loka. Bé adi joh san nak mura mula ya ngiring Ida Sang Hyang Siwa, ada dini di Siwa loka. Tetapi kenyataanné dini ja dajan pusah di jaban pura kéto. Satuané di swarga. Oh, kéto. Oh. Krana ada dini di swarga, ngiring Sang Hyang Siwa. Oh, Sang Hyang Siwa, Sang Hyang Siwa. Men krana ngiring Ida Sang Hyang Siwa, krodit pikayun Idané sareng rabiné. Tukad sareng rabiné krodit. Gara-gara Ida nak sing ngerti nang yén cemburu, yén kéngkén, apan Ida Déwi Uma nak mapayas yén kén macelana gantet kéto. Nak kéto jani nang biar suba kakek-kakek, suba tua, nak demen masih madan-madan mapakaian rangsang-rangsang dong kéto. Mémén cang aja nak suba pawah, iya nu masih demen macelana ketat, sing tawang batas di kecuncingan. Ah, tu masalah kecicingan, masalah mulus dan tidak mulus tu kan tak jadi masalah. Yang penting sing pang mapayas masih. Apan ada pernikahan anak lingsir, apa nak lingsir nak muda Pak Angga, eh? Men kéngkén, paman tualen, sawiréh gelah Ida bakal pangidang gén gelah naur utang. Yén sesolah ngreringit gén tesedeng nak bemen. Sing ada nak mabalih gén. Men lan buin sari sanggar di Padang Aling. Isinin barong, isinin rangda, pang ada gén nongos wayang kéto Ida. Men kéto, kéto Ida. Oh, kéto. Oh, kéngkén. Men bener saka kéto kéngkén. Ngiring Ida Sang Hyang Siwa krodit pikayun Ida. Krana krodit madué oka Ida ané madan Sang Rare Kumara. Sang Rare Kumara sing purun Ida nunas susu ring biang Ida. Oh, sing yén jabakan waké ngraosang. Oh, sing Ida kayun manyonyo. Ah, putran Idané sing kayun manyonyo kéto nang. Ah, tukad bisa unduk putra sing nyak manyonyo kén ibuné. Bapakné lah mecil-mecil nyonyoné daki sing kéto yo. Sing apan kéné. Sang Rare Kumara tan purun Ida nunas susu, sing purun Ida manyonyo ring biang Idané, duka biang Idané. Ida Déwi Uma, Ida Déwi Uma. Men suba duka ndes biang ajin Ida, Ida Sang Hyang Siwa, kapastu lantas parasida rabi. Kapastu rabi, kapastu. Di suba kapastu, matemahang lantas Ida Hyang Déwi Durga. Di suba lantas Ida marupa Déwi Durga bakal sinah, bakal ngamedalang wabah penyakit. Wabah penyakit, ngranang guminé gering. Ngranang guminé gering, ngranang guminé gering. To ané ngranang yang nanang marasa jejeh. Oh, kegering guminé, yén Ida duka gering guminé, gering gumi. Oh, né ada wabah penyakit virus corona dong ulian Ida Déwi Durga. Oh, virus corona, sing celeng telah badan parasida mati nang kena penyakit ulian Ida Hyang Déwi Durga, ya Durga. Utamané ané kemadan kenah waké celengé mati nang tugas penampan galungné. Oh, tugas penampan galungné celengé mati itu sing nyak sengaja disamleh. Liu jani madan parasida bisnis ternak nang nyesel sawiréh celeng ada 11, ada 10, kéto mati panyelimpang, terutama sing mbok ci Mén Lastra jani ngeling ya. Aduh, kan kéto. Nak mbok ci Mén Lastra, nak bisnis celeng ternak kéné keadaan celeng. Oh, kalau kenyem-kenyem gén ya rabi nak buado, kéto. Ya nanang mati ukud gén celengé kedekemen, ci keluyang kelebanya kéto. Begitu, oh, yén Ida sadar, sadarlah kéto. Kan dadi jelema paling kéweh. Kuala punya demen dadi jelema, yastun nepuk gegodan, yastun ada kéweh. Apan ada tutur di dalam samuscaya paconanang. Kéngkén, si dadi wangunang kagung kena ri kang amet, apan durlaba si jatma manusa ngaran eka. Apa artinya to, Nang? Yén iraga boné dadi jelema, yastun iraga wina, yastun iraga cacat, berbahagialah hati kita. Sawiréh iraga dadi jelema kéweh. Ciptaan Tuhan yang paling mulia adalah manusia koné, kéto. Kéto, kéto. Kan cai da madan para sida sebet yastun tiwas, yastun lacur, banggakan diri kita. Kéto. Au. Dadi jelema paling aget, dadi jelema. Cang kondén nang dadi jelema to menurut keadaan jelema to nang. Cang lebih baik dadi cicing. Eh? Yén dadi jelema, sai kena kasisip ulian iraga kéweh matingkah, pelih matingkah, meju di pura kena sisip, bisa neh neken banjar, yén dadi cicing nak takutin Déwa Betara. Tuh, kal takutin Déwa Betara. Taén nang nepuk cicing ulian meju di pura kena sisip. Oh, kéto. Ah, nu adan dadi jelema, dadi cicing. Di samping tu, mendampingi, menghadapi kehidupan yang paling saja, ané paling berani cicing. Adi kéto, yén cicingé kuda ngelah pianakné. Telu, pat, lima, nyén nanang né. Nyén madan ajin né. Telu, papat, kéto cicing ngelah pianak. Setia méméné, satia méméné ngajak panakné kema mai ngalih ajeng-ajeng. Cicingé, cicingé. Yén manusa ngelah panak ukud ulian berhubungan gelap. Bisa entung nu pianakné madan manusa di semak-semak belukar. Karena ada mantas berita di surat kabar, di televisi, seorang ibu membuang anaknya gara-gara berhubungan gelap. Taén nanang ningeh, seekor anjing membuang anaknya di semak-semak belukar karena berhubungan gelap. Taén kéto, sing tau, bo. Awinan cicing paling saja, paling mengerti. Yastun ia lain jenis. Yastun ia makosan. Lain jenis, lain jenis. Man, sing taén ia nakal. Yén manusa, yén manusa man makosan. Ngajak somah nak lén, béh, prajani angut-angut barang. Bah.